Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Basobok kito baliak dunsanak saluak di acara Basurah, yang acara ko mancubo manyampaikan, manjalehkan saketek dari pituah-pituah Minang. Nak buliah taansua-ansua juo penjelasannyo untuak generasi mudo utamonyo, dan juo maingekkan bagi nan tuo-tuo kok ado nan lupo. Nah, nan kami tu yo ndak panuah bana pulo manyalasaikan. Ndak ado sukatan nan panuah tu kan sulik. Ah, tu ah. Nan kami lakukan kini bausaho saketek banyak, baansua-ansua manjalehkan nan patuik kami ansua manjalehkannyo. Mudah-mudahan ka depannyo, siapo nan mancaliak ko lah taansua pulo pahamnyo saketek dari nan banyak nan harusnyo pahami. Ha, tu. Pado kali ko, kito cubo baliak batanyo ka Mak Katik, urang tuo kito, babarapo pituah dan mintak baliau mansurahkan tantang apo nan kamudian ingin kito pahami. Mak, selamat datang. Basobok baliak, Mak. Ya, ya, ya. Terima kasih. Alhamdulillah. Iko yo agak acok ko, Mak, manggaduah Mak ko. Nan partamo iko, Mak. Ado pituah nan acok kito danga. Alah pamenan lo dek urang kito harian mambaconyo, yaitu capek kaki, ringan tangan. Apo tu, Mak? Makasuik jo maknanyo, surahkanlah, Mak. Ya, kalau capek kaki ringan tangan itu, nyo kan ado sambuangnyo tu. Nan capek kaki ndak panaruang. Ringan tangan indak pamacah. Dek karano nan capek kaki ringan tangan, makna pituah nan labiah agak barek di urang gaek saisuak tu untuak ka nan elok. Mako capek kaki ringan tangan. Kutiko awak tagak di tapi jalan, ado urang kiak-kiak mangkek bapannyo. Ya, ya, ya. Tanpa nyo mintak tolong, awak tolong. Berarti awak lah tagaluang kapado urang nan capek kaki ringan tangan. Artinyo, manolong urang ka babuek baiak, maringankan karajo. Maringankan karajo urang. Ya. Kalau karajo urang diringankan, di dalam adaik nan sabana adaik tu, tu karajo awak baransua lo ringan dek tu nah lah. Dek karano feedback kalau bahaso kini. Umpan baliaknyo. Umpan baliaknyo. Ah, tu ah. Kalau awak mancampakan rantiang di jalan, ya, tu kan capek tangan. Betul, ringan betul. Tangan. Ya. Dan itu salah satu, katakanlah sebagian ulama mangecek itu nan paliang lamah iman baru. Ah, tapi nan manuruik amak tu lah iman nan paliang tagok tu, supayo rantiang kayu nan ka mangaduah urang di jalan ko awak campakan, urang salamaik jalan gitu. Itu kan bahagian dari iman nan sabananyo. Oh. Ah, kan ado tu, namonyo ko, badasarkan kapado alam takambang jadi guru. Ya. Ah, awak sadang bajalan, tahu-tahu basobok batu, batu marando. Ya. Ah, batu ciek. Ya. Ndak ado kawannyo. Kalau tapijak batu ciek ko dek oto, tu nyo malantiang kalua. Ya. Kok kanai lu urang lain. Ya. Ado baringan tangan se awak. Itu mangkonyo ado urang saisuak ka manyarai urang, kok ka mamangkek kok koa, kok ka manga-manganyo. Ah, baringan tangan santatik, koa agak. Jadi, capek kaki ringan tangan ko ndak sekedar manolong se doh? Ndak. Tahu diri. Jo posisi awak, tahu awak diri awak jo urang. Iyo, iyo, iyo. Lah jaleh nyo sadang ka barek, tu awak masih madie se, ndak lamo manolong. Iyo, lah nampak, lah ado tando-tando alam. Iyo. Bahasonyo ka barekan. Awak ndak namuah manolong. Samantaro sipaik kito niniak mamak tu kan mamahami tando-tando alam. Ah, kalau mamahami tando-tando alam, bararti nan rentetan peristiwanyo jatuahnyo ka alam takambang jadi guru kan. Dek karano paham jo tando alam. Ah, nan tando-tando alam tu nyo batali-tali tu, artinyo, talinyo, yo kok gapak di ulu tu tando ka ujan. Iyo, iyo, iyo. Cewang di langik tando ka paneh. Ha. Kalau lah cewang di langik, lah nampak mambayang pija dari timuanyo, ndak ka mungkin ndak paneh doh. Iyo, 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 iyo. Ko sipaik alamnyo ko? Iyo, sipaik alamnyo. Jadi itulah sabananyo kalau secara totalitas, kalau jo bahaso kini, ya, secara totalitas kehidupan kito dari jago lalok pagi tu sampai ka lalok lo baliak, itu awak harus pakai di tangah masyarakat. Di tangah perkawanan, di tangah pertemanan, harus awak pakai itu di tangah nagari, awak iduik banan tuo. Ndak ka mungkin doh urang tuo tu kalau nyo kabaliak ndak ditolong tu. Iyo, batua. Harus awak tolong. Kalau awak lai punyo wakatu, mangkonyo nilai gotong royong bagi urang Minang tu, jo capek kaki ringan tangan tu. Tapi ado jo urang capek kaki, tapi pamacah, panaruang. Juik je bahaso awak kan, juik, ya. Ko nan dihindari. Nan sikap nan talampau baiak itu, ya, kok capek kaki awak, indak panaruang awak. Jan marusak ka diri ta. Awak manolong baiak, ya, tapi marusak ka diri. Iyo, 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 tu pacah ampo kaki. Iyo, batua. Jadi, apo pun karajo nan awak lakukan untuk urang lain, awak lah ingin berbuat baik, tapi paliharo diri kuah. Paliharo kaki wak ko. Ya. Mangkonyo lakek pituahnyo bajalan jan salelo kaki, manyambo jan sapanjang tangan. Kalau awak hubungan jo pidato-pidato urang gaek awak nan lain, diang kuyuih, kalau malangkah ko jan panjang pado kaki. Mawai jan panjang pado tangan. Jadi malangkah ndak buliah lo jauah daripado panjang pado kaki doh. Ndak. Nan mawai ndak lo buliah panjang pado tangan. Ndak buliah panjang pado tangan doh. Sasuaikan jo kondisinyo. Iya, sasuaikan jo kondisinyo, jo situasi nan ado. Di situlah kito berbuat baik bahwa, iyo, kok capek tangan awak, ndak pamacah doh. Iyo, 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 iyo. Awak, kalau lah diangkek lo baban urang mangko rusak, itu kan mamacah namonyo. Urang bacangkak. Iyo. Sudah tu awak lain nak manolong, tapi minyak tanah nan basorangan ado. Tantu tapi api kasudahnyo. Nan kawan lain nio dingin. Iyo. Awak ka manolong kecek wak, iyo, cuman tambah angek pasaran. Iyo, urang tapi api. Jadi, maantaan sesuatu pado tampeknyo tu. Itu nan sering amak baco-baco di dalam babarapo tampek. Itu surek 39, surah A tu, itu bananyo tu. Ayat 39. Itu kaji lamo di Jawo tu. "Hai Muhammad, berbuatlah kamu menurut kedudukanmu." Iyo, iyo, batua. Di kecek urang kini, lamak dinyo aliahnyo jo pituah Minangnyo. Apo tu? Latakkan sasuatu pado tampeknyo, kok nan lupuah, iyo pangajuik ayam. Iyo, batua. Kalau nan buto, pambuih lasuang. Iyo, iyo. Pakak palapeh padiah. Tapi itu kalua. Kan untuak kalua tu. Iyo, iyo. Nan kecek tu, nah lah ndak kalua sajo untuak dirinyo. "Eh, Muhammad, babueklah kamu manuruik kedudukanmu." Kedudukan Nabi. Tentu itu nan harus dikarajoan. Dan itu nan dibawa ka diri awak. Itu nan dibawa ka diri awak. Jan, ndak ado carito mahukum ka di sinan tu doh. Nan buliah mahukum urang kapia tu, tu nan lacik. Jadi, capek kaki, ya, ringan tangan, ya, itu adolah bukan sekedar manolong lai, kayo. Bukan sekedar manolong. Tapi empati lai, kayo. Iya. Raso, namo kalau bahaso awak tu, santun bantuak namo. Iya, santun. Marasoan a nan dirasoan urang. Iya. Tabarek dek urang nampak di awak, tolong capek sabalunnyo mamintak tolong. Sabalunnyo mintak tolong. Tapi usah, kok capek kaki indak manaruang. Iya. Capek tangan indak mamacah. Nan awak tolong ko usah marusak, kan itu. Iko iyo tolong, iyo, cuman sudah ditolong kawan tasingguang, ado jo tu. Ado. Lah ditolong lo nyo mangko rusak. Iyo, iyo, iyo. Atau sudah ditolong inyo maraso pacah barang ko jadi. Atuh. Jadi capek kaki ringan tangan, sipaik dek urang Minang yang kemudian empati. Iya. Dan di baliak tu, kalaupun harus empati, jan sampai tapijak lo kawan. Jan sampai taniayo lo kawan. Jan sampai rusak kawan. Jan sampai rusak pulo. Iya. Ikolah nan dimakasuik jo capek kaki, ringan tangan. Iya. Kok capek kakinyo indak manaruang? Iya. Kok ringan tangannyo? Indak mamacah. Indak mamacah. Dalam artian urang Minang harus capek tahu jo kondisi sekitarnyo. Iya, mangatahui tando-tando alam. Iyo, iyo, iyo. Kalau nyo ndak tahu, akibatnyo, yo bisa ajo urang mintak tolong, iya, cuman lah jatuah urang karano dek ulah mintak tolong. Karano ado ulu malang. Ulu malang salah kalau kok. Awak nak manolong urang, pi salah galogok, tu pacah sudahnyo. Tu ulu malang. Iyo, iyo, iyo. Ado pituahnyo, ulu malang salah galogok. Jadi ulu mujua pandai batinggang. Iyo, iyo, iyo. Marantang kok salah kakok, suto jo banang jan tabuang. Jadi, kalaupun harus manolong, ado etikanyo, yo. Ah, tu ah. Etika tu sabananyo mananyoan diri awak mah. Kalau nan dalam pikia nan sabananyo, iyo, kalau ditolong ko lai ka mungkin lai ndak ka rusak lo di den. Ah, iyo, batua, batua. Tantu ditanyoan tangan awak ko, kok babannyo 40 kilonyo, inyo lah 20, dinyo 20 lo. Iyo. Kalau awak naiak ka ateh kapalonyo. Iyo, iyo, iyo. Lai ka satalok doh awak nan 20. Sabalun dinaiak ka junjuang kapalonyo, ka ateh singguluang, yo. Iyo. Ah, ko ndak mungkin ko doh. Iyo, barek babannyo. Bialah awak tolong galo singguluang jo awak. Iyo. Jadi, manolong tu adolah sabuah kewajiban, tapi dalam manolong parlu mancaliak kaadaan. Situasional kalau bahaso kini. Situasional bahaso kini. Bahaso kini situasional. Jadi, ndak asa awak, asa urang elok tu tolong sen urang. Kadang memang di saat tu mungkin urang ko memang sabana-bana ndak ingin ditolong. Iya. Ingin di wakatunyo surang sen dulu. Iya. Kaitu deh, Mak, tu. Banyak je urang nan bantuak tu. Iyo, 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 iyo. Baa ko banyak. Contohnyo nagari lain. Ya. Pado satu kali, Amak bamain-main ka tampek Obama sekolah elementary tu. Iyo, iyo, iyo. Di Hawaii. Kami bamain jo Saipul Martondang, anak Medan, urang Mandailing Natal asalnyo, KTP Medan. Main di tapi paga tu. Ya. Paga tinggi tu, paga kawek tu. Ya. Sudah tu nampak anak-anak kalua dalam WC. Ya. Sudah kalua tu, nyo lah panek malakek. Ya, saleting sarawa. Ndak mau lakek-lakek dah. Datang gurunyo ka manolong. Ado ndak makan, ado ndak minta tolong, kan? Iyo kan lah paralu ang minta tolong. Nanti ando minta tolong dulu, baru ang tolong je. Ado lo urang nan muriko ko. Iyo. Karano nyo ingin bajuang sampai di ma nyo mampu. Mampu. Ah, tu ah. Kalau lah tapakiaknyo, baru nyo minta tolong. Iya. Ado lo sipaik, mangkonyo kok nyo kancang kaki, iya, indak panaruang, ringan tangan, indak pamacah. Indak pamacah. Di ateh itu, mambuek baiak pado-padoi. Iyo, buek baiak pado-padoi. Mambuek buruak sakali jangan. Makonyo awak ka babuek baiak, tapi kok buruak tasuo beko baa. Mangko diukua lo kamampuan awak katiko awak ka manolong urang. Iyo, supayo jan manaruang kaki ko, jan pamacah tangan ko. Awak diukua, akibatnyo ka muko pun jauah dipertimbangkan. Jauah dipertimbangkan. Batua, batua. Jadi, makna dari capek kaki ringan tangan, tolonglah urang, tapi kok capek kaki indak manaruang, ya, ringan tangan indak macah. Indak macah. Sasudah ditolong, urang indak ribuik, indak pacah, ya, indak bamasalah. Indak bamasalah. Urang nan awak tolong pun sanang lo atinyo. Sanang atinyo. Dan kok dapek, usah urang minta tolong ditunggu. Ah, tu ah. Tapi sabalun itu, ijan bawa dulu-dulu jo pakai ciek mak, buek baiak pado-padoi. Iya. Babuek buruak sakali jangan. Itu kan dalam legenda-legenda carito rakyat itu kan Bujang Salamaik. Iyo, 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 iyo. Nan Bujang Salamaik tu alun disuruahnyo lah pai, alun ditagah. Iyo, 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 iyo lah. Atakah itu manolong urang? Baa mangko alun disuruahnyo lah pai? Lah nampak awak mancaliak ka meja dinyo mangko ah. Dek Bujang Salamaik, rokok sadang di tangan, nyo agiah nan Pepsi. Iyo, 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 iyo. Tingkat kearifan nan sangat tinggi. Ah, ko kunci. Hah? Kearifan ko, Mak. Iyo. Urang ka rumah dulu lapeh kompor nan basumbu tu ah. Alah payah-payahnyo security, security indak dapek tu amak unjuan. Iko no cari. Iyo, di ma latakan? Dalam sakunyo jo. Iyo. Nyo ndak batanyo doh. Ndak batanyo tu. Cuman awak capek kaki ringan tangan di tadi tu, iyo, akonyo. Iyo. Baunjuak salah suang. Oh, batanyo lo tu iko no cari. Iyo, iyo, iyo. Nan inyo pun katiko ditolong ndak raso jatuah yo doh. Ndak raso jatuah. Ikolah sipaik kebijaksanaan nan ado di baliak pituah kito ko. Iya, sabab nan adaik iduik ko kan iyo tolong manolong. Iyo, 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 adaik mati janguak manjanguak. Janguak manjanguak. Iyo, iyo, Mak. Adaik iduik tolong manolong. Itulah yang pertamo, bahwa sesungguhnyo di Minang atau di mano pun, tolong manolong ko wajib. Wajib. Tapi ado panyamparono, kok capek kaki usah manaruang, kok capek tangan indak mamacah. Iya. Iko babeda lah maknanyo. Iya. Ikolah bedanyo urang Minang. Iya. Alun takilek lah takalam mungkin ka jaweknyo. Ya, Mak? Iya. Ha.